Nama saya Paulus Henry. Saya berasal daripada Lawas, Sarawak, berbangsa Lun Bawang. Ketika umur saya mencapai 6 tahun, keluarga kami berpindah di Lawas. Disitulah kampung dan tempat di mana saya membesar. Waktu saya kecil dulu, saya sangat aktif juga lah terlibat dalam Sunday School sehingga saya ke usia remaja, dan saya pernah menjadi ketua untuk anak-anak remaja Kristen di Kampung Baru Mesin. Ketika umur saya 12 tahun, di sini adalah detik pertama yang mana saya mula belajarlah tentang hidup, menjadi seorang yang mula menjadi liar sudah. Tidak tahulah kenapa jiwa saya ni lebih suka berkawan dengan orang yang lebih usia daripada saya. Saya mulai isap rokok. Ini berpunca daripada kawan-kawan yang berusia lebih berumur daripada saya. Kehidupan saya makin hari makin waktu, dalam 12 tahun menuju ke 13 tahun sudah menjadi sangat macam orang kata apa, sangat buas. Cepat marah, suka bergaduh dan pelan-pelan minum, okey. Pandai dalam usia sekitar 13 tahun menuju ke 15 tahun sudah memang betul-betul sudah tinggal di dalam sudah. Tidak cukup dengan itu lagi, masih terlibat dalam penyalahan gunaan dadah yang dipanggil dadah jenis syabu. Waktu usia menghampiri 15 tahun, saya terlibat dalam menjual dadah jenis syabu ini. Sebenarnya saya bukan jenis orang yang ketagih. Inilah yang saya mau beritahu. Saya bukan jenis yang ketagih, tetapi saya jenis orang yang sangat berani mencuba. Jadi bila saya ada barang tu, pernah terfikir saya pada diri saya macam mau berhenti sebenarnya, stop kan. Sampai satu tahap saya rasa macam hidup saya waktu itu sangat susah untuk saya hidup. Saya macam sudah dalam sebuah peti kan. Hidup saya penuh syabu je begitu. Dan tidak tahulah mana nak pergi. Benda itu saja yang saya tahu. Waktu menunggu result dalam SPM Tingkatan 5, jadi saya pergi ke Limbang. Tujuan untuk mau berdikari lah. Cari kerja, tak dapat kerja. Satu je kerja yang boleh terima saya, KFC. Saya kerja KFC ya. Tetapi saya tidak tahulah, bukan rencana Tuhan, bukan rencana setan atau iblis. Saya kerja dekat KFC itu bukan saya berhenti daripada menjual lagi. Rupa-rupanya saya menyambung menjual di situ pula. Ada satu benda lagi yang saya buat sebenarnya di awal usia saya waktu remaja. Azimat. Saya punya pakcik dulu, dia macam dukun. Setiap kali dia pergi rumah, dia akan ajak saya. Saya pun mau memiliki sesuatu. Jadi waktu dia bentang tu, saya minta. Jadi saya ambil tu. Ada 3 barang ni. Inilah senjata saya dekat yang buat saya, bukan top lah, buat saya boleh tahan lah. Pengaruh saya sangat besar. Gara-gara saya ni jenis yang setia kawan. Ini salah satu sikap saya juga. Bila saya sudah berkawan dengan seseorang, saya akan jadi orang yang setia. Kononnya saya akan kawan sini saya akan lindungi semua kawan saya. Sebab tu saya ramai orang yang suka saya waktu tu. Semua orang yang jahat lah suka saya. Sebab saya cover orang dengan ilmu yang saya ada. Saya pernah dipukul lagi waktu itu. Saya membantu kawan yang dipukul. Tiba-tiba saya tengok ada orang terbang, pum, tup sini. Saya tidak tengok cari orang yang pukul saya, tapi saya melihat kawan saya, cari kawan saya. Mereka pandang saya, tetapi satu persatu mereka alih pandangan, melarikan diri. Waktu saya jatuh macam anjing saya kena tendang, macam bola sampai badan saya terseret, tapi fikiran saya tidak tengok orang yang pukul saya. Saya tetap melihat, saya menampak bayang mereka meninggalkan saya. Waktu itu saya sangat sedih. Betapa setianya saya dengan kawan saya cover dorang. Mereka mau dipukul, saya muncul, tidak jadi kena pukul apa semua. Pada saat saya korbankan diri, saya lihat satu persatu meninggal. Saya seorang yang tengah. Sehingga mereka yang pukul sudah mungkin penat, mereka tinggalkan saya begitu. Tidak ada apa-apa saya.
Dan akhirnya saya berdiri. Saya berdiri pun tidak marah diorang. Saya berdiri pun dengan muka yang kesal, tunduk. Sebab saya rasa benda dunia tidak adil lah bagi saya. Apa yang terjadi dekat situ membuat hati saya lagi membakar lagi. Menjadi orang yang lagi jahat lagi. Dengan penuh dendam. Dendam, kemarahan yang sangat level yang tinggi. Dan tidak percaya seorang pun. Kalau buku sekolah saya dulu, dari zaman sekolah dulu, saya ada trademark trust no one, saya kata diri saya. Dan diri saya kalau saya sign, saya akan tulis tu troublemaker. Itu saya punya trademark dulu lah. Dari zaman sekolah sampai habis sekolah. Pada Jun 2001, saya terpilih untuk mengikuti latihan ketenteraan di Port Dickson selama 6 bulan. Setelah kami lapor, beg letak, dapat bilik kepada semua, jurulatih minta semua barang, handphone, masuk beg duit. Lepas tu dia kata, siapa yang ada azimat? Dia kata, saya sangat terkejut. Waktu tu budak Sabah Sarawak lah paling banyak saya tengok. Waktu zaman saya training tu, rokok pun waktu tu kami kena tangkap isap rokok semua. Satu platoon tu kena, satu company tu kena. Satu batang rokok je. Jadi mau rokok ni boleh berhenti sebenarnya, tapi nafsu rokok tu memang tak boleh hilang lah. Tetap dia mau rokok. Jumpa rokok tepi jalan apa semua pun, cari api juga mau bakar tu. Zaman tu janji dia ada asap, sedut batuk-batuk pun tak apa, sakit pun tak apa, janji asap tu masuk badan. Saya jalani training selama 6 bulan dan saya lulus. Saya terpilih jadi MP Polis Tentera dan saya lapor di kem Pelapot. Saya mula dah sedikit demi sedikit kembali dengan kehidupan lama saya lagi. Paling syabur ni kan. Saya tidak lagi mudah percaya dengan orang disebabkan masa lalu saya. Saya selalu merasa tidak berpuas hati dengan kehidupan saya. Adakala saya merasa ingin mati saja. Pertama kali saya mencuba untuk membunuh diri adalah dengan menjerut leher saya. Saya menjerut leher saya dengan menggunakan tali push bag di dalam kereta saya. Lepas tu saya rasa macam mau tidur sudah. Dengan amannya, pergilah meninggalkan dunia. Tiba-tiba datang 2 orang lelaki. Mereka memanggil-manggil saya sambil menggoncangkan kereta saya, sehingga membuat saya tersedar. Saya kemudiannya melepaskan ikatan pada leher saya dan keluar dari kereta. Pada waktu itulah saya pertama kali selamat dari percubaan bunuh diri. Sepanjang saya bertugas, saya banyak berdiam. Pikiran saya bercelaru, memikirkan hal-hal yang menyakitkan hati. Memori saya tentang kawan-kawan yang saya dahulu datang kembali. Semakin lama keadaan semakin menekan, sehingga membuat saya tidak dapat tahan lagi dan mahu mengakhiri hidup saya dengan menembak diri sendiri. Beberapa jam selepas bertugas, saya mengambil pistol yang berisi peluru. Saya berubah menjadi ganas dan mengamuk. Saya menghentak kepala 3 orang dengan pistol sampai cedera. Saya kemudian cuba untuk menembak diri saya, namun tindakan saya gagal apabila senjata yang saya gunakan tidak berfungsi. Cubaan saya membunuh diri tidak berjaya selama ini. Apakah itu benar? Apakah ada Tuhan seperti Dia yang mau menyelamatkan orang seperti saya? Mengapa? Suatu waktu saya dan beberapa kawan sekerja saya sedang menghisap dada. Tiba-tiba saya rasakan sesuatu yang lain. Lalu saya pergi ke pintu bilik kami. Ternyata, jangan saya setan jenayah. Terus saya kata, CSJ, lari, saya kata. Semua mereka lari.
saya tetap tahan pintu. Mereka mau masuk, saya halang. Memang tak boleh masuk. Jadi saya yang kena tangkap tu. Setelah saya ditangkap, saya diletakkan di bawah pemerhatian sementara menunggu keputusan ujian air kencing saya dari Makmal, Hospital Kuala Lumpur. Keputusan itu sangat penting dan akan mempengaruhi masa depan saya. Buat pertama kalinya saya berdoa kepada Tuhan. Tuhan, tolong saya Tuhan. Tuhan, tolong saya Tuhan. Setelah itu, saya dibawa untuk menghadap komandan dan saya menjadi hairan apabila mengetahui keputusan ujian air kencing saya negatif. Pada waktu itu, saya tidak berhenti-henti mengucap syukur sambil menyebut-nyebut nama Tuhan Yesus. Saya menyadari dan mengakui bahawa dari awal kejadian dalam hidup saya selama ini, Dialah Tuhan yang selamatkan saya dari dosa dan dari alam maut. Sekembalinya saya dari pejabat komandan, saya terus bergegas keluar untuk mencari gereja. Teringat waktu saya pernah pergi Dataran Merdeka, ada satu bangunan macam bangunan lama. Gereja lama. Dan saya tidak sabar hari Minggu tu saya pergi ibadah. Tapi waktu tu saya masih merokok lagi. Saya tak tahu pula itu sebenarnya penghujung dia. Hidup saya mula dikotori oleh roh rokok ni yang masuk mencemar badan saya dulu. Dan waktu pastor Kenny nama dia. Pastor Kenny memanggil siapa yang ketagih yang terikat dengan roh dosa, roh rokok, saya rokok ini dia kata. Saya tentang kamu untuk tampil ke depan ni. Saya tengok berdiri kiri dan kanan saya. Dia buka rokok. Baik, ambil seorang satu dia kata. Semua pun yang geng kami yang mau doakan merokok dia pun ambil. Dan saya pun ambil. Lepas tu Pastor Kenny cakap, dia pun ambil. Pastor Kenny dia cakap, "Okey, baik, sekarang saya mau korang semua ikut apa yang saya buat dan ajuk apa yang saya cakap." Dia kata. Pastor Kenny kata, dia angkat rokok dulu. "Okey, baik, angkat rokok." Pastor Kenny. Semua mereka angkat. Baru saya angkat. Saya tengok orang dulu baru saya angkat. Saya mau semua peserta, dia kata, genggam rokok ni dengan sekuat-kuatnya, dia kata. Pastor Kenny kata. Dan sebut dalam nama Tuhan Yesus, dia kata. Pastor Kenny sambil dia cakap tu dia genggam. Saya pun mula tengok, saya mau genggam tidak boleh. Mau genggam tidak boleh. Betul saya kata ni. Sesuatu saya jadi satu yang dalam diri saya sayang. Sayang saya genggam ni. Dan kedua, saya tidak punya kemampuan untuk genggam. Dia tidak hancur macam mereka yang lain. Lepas tu Pastor Kenny kata, genggam. Katakan dalam nama Tuhan Yesus, kata Pastor Kenny. Mereka pun menjerit dalam nama Tuhan Yesus. Saya mau menjerit ni. Mau ikut. Dalam nama Tuhan Yesus. Tidak boleh. Saya jadi lepas tu saya rasa pelik. Sus bolehlah. Makin kuat, makin macam tu. Ini pengalaman saya. Sungguh saya kata. Dengan rokok masih cantik lagi. Kat tangan ni. Punyalah urat tangan ni. Otot saya dah kuat ni. Besar ni. Lepas tu saya tenangkan diri. First saya tenangkan diri saya. Tenangkan diri saya pejam mata. Tangan masih kat atas gini. Oleh kerana saya bisu, mulut saya bisu, tak boleh bercakap, saya guna hati saya. Saya pejam mata. Dengan hati saya sangat terdalam ni. Saya tidak perlu keluarkan suara dari mulut saya lagi. Saya hanya kata dalam nama Tuhan Yesus, biar hati saya yang ada mulut. Macam itulah bersuara. Dalam nama Tuhan Yesus. Ada. Saya dengar. Saya kata dalam nama Tuhan Yesus. Makin saya macam mengeran. Keras lah, kuat kan. Kata dalam nama Tuhan Yesus. Sangat. Dia macam mau meletup lah. Saya kata dalam nama Tuhan Yesus. Memang saya rasa saya seorang yang dengar suara tu. Sangat besar dalam diri saya. Tangan saya genggam rokok. Saya dapat rasa tembakau tu hancur. Dan waktu tu juga air mata saya jatuh.
Lepas tu dia hancur tu, air mata saya jatuh. Saya buka mata, saya sebut dalam Tuhan Yesus. Suara keluar. Saya tak ada bisu lagi. Dalam nama Tuhan Yesus saya katakan, terus saya bersih dah. Terus saya tersungkur menangis. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus yang paling rokok sinjang kalau hancur semua. Saya jadi orang yang macam sungguh-sungguh memang nak cari Tuhan ni. Saya tahu dia ada ni, Tuhan Yesus. Saya rasa sangat dekat. Waktu tu saya pelayanan dengan Pastor Kenny. Saya pun bersaksi. Waktu saya bersaksi itu saya cerita saya siapa. Habis dia saya bersaksi, jemaat berdiri. Aku rasa pelik lah kan. Jemaat berdiri, lepas tu yang depan ni datang, kerumun saya, menangis, peluk saya. Kan? Saya jadi ini, tercengang. Tak tahu kenapa sebenarnya. Baru diorang cerita. Kena doa mak kau dan air mata mak kamu lah, dia kata. Rupanya di sebalik perubahan saya ada orang. Mak saya sendiri. Kalau puas saya sakit hati dia tau. Puas saya sakit hati dia, tipu dia, ugut minta duit dia untuk saya main snooker. Mak saya. Keji seorang anak ni. Tapi ibu mana yang sanggup menangis, berdoa. Dan anak dia berubah selamat daripada maut. Ini mak saya. Baru saya tahu jawapan yang sebenar-benarnya. Perubahan hidup aku. Tuhan bagus tau. Tuhan tolong saya buka hati ya.